Puissante prière à Sainte Thérèse de Lisieux pour une pluie de grâce et de bénédiction. Bonjour chers amis, c'est Christophe. Je suis heureux de vous retrouver sur Avec Marie, la grande famille qui vous aide à prier. Abonnez-vous dès maintenant et cliquez sur la cloche pour être sûr de recevoir les nouvelles prières. Bienvenue à vous dans cette nouvelle prière où nous allons prier avec Sainte Thérèse de Lisieux, cette jeune fille entrée au Carmel à 15 ans et qui, dans le mystère de son amour quotidien pour Jésus, deviendra une immense sainte, docteur de l'Église, par son enseignement sur la petite voie, la voie de la confiance et de l'amour, pour vivre chaque instant avec Dieu. Nous allons lui demander, dans cette prière avec elle, une pluie de roses, de grâce et de bénédiction sur toutes les situations de nos vies. Je vous invite donc à confier, en commentaire de la vidéo, toutes vos intentions de prière à la petite Thérèse, pour qu'elle verse sur votre vie et sur chacune de vos intentions cette pluie de roses rafraîchissante et légère, en même temps puissante en grâce de la part de Dieu. Amen. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur, merci pour le don que tu nous as fait de la petite Thérèse, de sa vie, de sa sainteté simple et accessible, de son enseignement sur la petite voie d'enfant spirituel, qui est la voie des petits, des pauvres, des simples, des humbles que nous sommes. À travers elle, nous voulons te confier aujourd'hui toutes les situations de nos vies pour demander ta grâce et tes bénédictions. Sainte Thérèse, nous te confions nos familles, toutes les situations joyeuses ou difficiles de nos familles, les épreuves que nous traversons, l'unité de nos familles. Toi qui as été éprouvé dès le jeune âge par le décès de ta maman Zélie et plus tard par la maladie mentale et la mort de ton papa Louis, nous te demandons une pluie de roses sur nos familles. Viens nous aider à aimer avec un cœur ardent chacun des membres de nos familles, à écarter toute jalousie, tout ressentiment, tout désir de vengeance, pour entrer avec chacun de nos proches dans cette voie de l'humilité et de la tendresse. Chers amis, peut-être pouvons-nous spirituellement envoyer en cet instant sur telle ou telle personne de notre famille un pétale de rose de la part de la petite Thérèse. Amen. Sainte Thérèse, nous te confions aussi toutes les personnes malades dans cette prière. Tu as vécu l'épreuve de la tuberculose qu'on ne savait pas soigner. Nous te demandons une pluie de roses sur tous les malades parmi les priants et parmi tous ceux que nous confions. Tous les malades dans les hôpitaux, spécialement les malades délaissés, ceux qui souffrent et qui sont tentés par le suicide. Sainte Thérèse, par toi nous appelons de la part du Seigneur des miracles de guérison sur les malades en cet instant. Je vous propose de confier les malades, chers amis, peut-être nous-mêmes, en commentaire de la vidéo, à la prière de Sainte Thérèse de Lisieux. Amen. Sainte Thérèse, toi qui as dit « Je passerai mon ciel à faire du bien sur la terre », nous te demandons maintenant une pluie de roses et de bénédictions sur toutes les situations bloquées et difficiles de nos vies. Situations matérielles, de travail, de finances, de dettes, de blocages administratifs, de soucis avec notre maison. Nous te confions tous les blocages relationnels, l'épreuve de la solitude que vivent beaucoup d'entre nous, l'épreuve du célibat, la vie de couple et ses difficultés. Toi qui as su trouver la petite voie de la confiance en Dieu, nous te demandons la grâce d'accueillir la joie paradoxale de la confiance et de l'espérance, même dans ces épreuves relationnelles. Nous te confions aussi tous nos blocages intérieurs et spécialement spirituels. Répands une pluie de roses et de bénédictions sur notre prière, que nous puissions être toujours plus fidèles à la prière quotidienne. Répands une pluie de roses sur les pauvres pécheurs, pour qu'ils reviennent vers Dieu et demandent le sacrement de la réconciliation. Cette parole est peut-être aussi pour certains d'entre nous, chers amis. Nous demandons ensemble cette grâce pour vous, si c'est votre cas. Amen. Sainte Thérèse de Lisieux, répands aussi une pluie de roses et de grâce sur le monde et sur l'Église, toi qui désirais évangéliser jusqu'au bout du monde ceux qui ne connaissent pas Dieu. Intercède pour tous les missionnaires, intercède aussi pour que nous puissions recevoir la paix de Dieu contre toute guerre et toute violence, que le cœur de l'homme se décide pour la paix et la sainteté en toute situation.
Nous confions à ta prière les prisonniers, les agonisants, les âmes du purgatoire, pour qu'eux aussi reçoivent cette paix dans la volonté et dans l'amour de Dieu. Amen. Enfin, petite Thérèse, nous te demandons pour nous-mêmes cette grâce de l'humilité, de la simplicité, de la confiance tranquille et paisible que Dieu est le maître du temps et de l'histoire, qu'il est le maître de nos vies, que sa volonté d'amour et de salut pour tous les hommes est infinie et qu'elle nous appelle à la plus haute sainteté. Sainte Thérèse, aide-nous à devenir des saints comme toi, dans la simplicité d'un quotidien plongé en Dieu. Amen. Thérèse avait un puissant amour pour la Vierge Marie, et je vous propose de prier avec elle sa belle prière « Pourquoi je t'aime », qui est comme le rosaire personnel de la petite Thérèse au fil des mystères de la vie du Christ. Je vous invite à relever en commentaire telle ou telle parole qui vous touche ou à confier vos propres intentions de prière qui résonnent avec les paroles de Sainte Thérèse. Amen. Oh, je voudrais chanter, Marie, pourquoi je t'aime, pourquoi ton nom si doux fait tressaillir mon cœur, et pourquoi la pensée de ta grandeur suprême ne saurait à mon âme inspirer de frayeur. Si je te contemplais dans ta sublime gloire et surpassant l'éclat de tous les bienheureux, que je suis ton enfant, je ne pourrais le croire. Ô Marie, devant toi, je baisserai les yeux. Il faut, pour qu'un enfant puisse chérir sa mère, qu'elle pleure avec lui, partage ses douleurs. Ô ma mère chérie, sur la rive étrangère, pour m'attirer à toi, que tu versas de pleurs. En méditant ta vie dans le Saint Évangile, j'ose te regarder et m'approcher de toi. Me croire ton enfant ne m'est pas difficile, car je te vois mortel et souffrant comme moi. Lorsqu'un ange du ciel t'offre d'être la mère du Dieu qui doit régner toute l'éternité, je te vois préférer, ô Marie, quel mystère, l'ineffable trésor de la virginité. Je comprends que ton âme, ô Vierge immaculée, soit plus chère au Seigneur que le divin séjour. Je comprends que ton âme, humble et douce vallée, peut contenir Jésus, l'océan de l'amour. Ô je t'aime, Marie, te disant la servante, du Dieu que tu ravis par ton humilité. Cette vertu cachée te rend toute puissante, elle attire en ton cœur la Sainte Trinité. Alors l'Esprit d'amour te couvrant de son ombre, le Fils égal au Père en toi s'est incarné. De ses frères pécheurs, bien grand sera le nombre, puisqu'on doit l'appeler Jésus, ton premier-né. Ô Mère bien-aimée, malgré ma petitesse, comme toi, je possède en moi le Tout-Puissant. Mais je ne tremble pas en voyant ma faiblesse. Le trésor de la mère appartient à l'enfant. Et je suis ton enfant, ô ma mère chérie. Tes vertus, ton amour ne sont-ils pas à moi? Aussi lorsqu'en mon cœur descend la blanche hostie, Jésus, ton doux agneau, crois reposer en toi. Tu me le fais sentir, ce n'est pas impossible de marcher sur tes pas, ô reine des élus. Les trois chemins du ciel, tu l'as rendu visible, en pratiquant toujours les plus humbles vertus. Auprès de toi, Marie, j'aime à rester petite. Des grandeurs d'ici-bas, je vois la vanité. Chez Sainte Élisabeth, recevant ta visite, j'apprends à pratiquer l'ardente charité. Là j'écoute, ravi, douce reine des anges, le cantique sacré qui jaillit de ton cœur. Tu m'apprends à chanter les divines louanges, à me glorifier en Jésus mon Sauveur. Tes paroles d'amour sont de mystiques roses qui doivent embaumer les siècles à venir. En toi le Tout-Puissant a fait de grandes choses, je veux le méditer afin de l'en bénir. Quand le bon Saint Joseph ignore le miracle que tu voudrais cacher dans ton humilité, tu le laisses pleurer tout près du tabernacle qui voile du Sauveur la divine beauté.
Ô que j'aime, Marie, ton éloquent silence. Pour moi, c'est un concert, doux et mélodieux, qui me dit la grandeur et la toute-puissance d'une âme qui n'attend son secours que des cieux. Plus tard, à Bethléem, ô Joseph et Marie, je vous vois repoussés de tous les habitants. Nul ne veut recevoir en son hôtellerie de pauvres étrangers. La place est pour les grands. La place est pour les grands, et c'est dans une étable que la reine des cieux doit enfanter un Dieu. Ô ma mère chérie, que je te trouve aimable, que je te trouve grande en un si pauvre lieu. Quand je vois l'Éternel enveloppé de l'ange, quand du Verbe divin j'entends le faible cri, ô ma mère chérie, je n'envie plus les anges, car leur puissant Seigneur est mon frère chéri. Que je t'aime, Marie, toi qui sur nos rivages as fait épanouir cette divine fleur. Que je t'aime, écoutant les bergers et les mages, et gardant avec soin toutes choses en ton cœur. Je t'aime, te mêlant avec les autres femmes, qui vers le temple saint ont dirigé leurs pas. Je t'aime, présentant le Sauveur de nos âmes au bienheureux vieillard qui le presse en ses bras. D'abord, en souriant, j'écoute son cantique, mais bientôt ses accents me font verser des pleurs. Plongeant dans l'avenir un regard prophétique, Siméon te présente un glaive de douleur. Ô reine des martyrs, jusqu'au soir de ta vie, ce glaive douloureux transpercera ton cœur. Déjà tu dois quitter le sol de ta patrie pour éviter d'un roi la jalouse fureur. Jésus sommeille en paix sous les plis de ton voile. Joseph vient te prier de partir à l'instant. Et ton obéissance aussitôt se dévoile. Tu pars sans nul retard et sans raisonnement. Sur la terre d'Égypte, il me semble, ô Marie, que dans la pauvreté ton cœur reste joyeux. Car Jésus n'est-il pas la plus belle patrie? Que t'importe l'exil, tu possèdes les cieux. Mais à Jérusalem une amère tristesse, comme un vaste océan, vient inonder ton cœur. Jésus, pendant 3 jours, se cache à ta tendresse, alors c'est bien l'exil dans toute sa rigueur. Enfin tu l'aperçois et la joie te transporte. Tu dis au bel enfant qui charme les docteurs, « Ô mon fils, pourquoi donc agis-tu de la sorte? Voilà ton père et moi qui te cherchions en pleurs. » Et l'enfant Dieu répond, « Oh, quel profond mystère !» à la mère chérie qui tend vers lui ses bras. « Pourquoi me cherchiez-vous? Aux œuvres de mon Père, il faut que je m'emploie. Ne le savez-vous pas? » L'Évangile m'apprend que, croissant en sagesse, à Joseph, à Marie, Jésus reste soumis. Et mon cœur me révèle avec quelle tendresse il obéit toujours à ses parents chéris. Maintenant je comprends le mystère du temple, les paroles cachées de mon aimable roi. Mère, ton doux enfant veut que tu sois l'exemple de l'âme qui le cherche en la nuit de la foi. Puisque le roi des cieux a voulu que sa mère soit plongée dans la nuit, dans l'angoisse du cœur, Marie, c'est donc un bien de souffrir sur la terre. Oui, souffrir en aimant, c'est le plus pur bonheur. Tout ce qu'il m'a donné, Jésus peut le reprendre. Dis-lui de ne jamais se gêner avec moi. Il peut bien se cacher, je consens à l'attendre, jusqu'au jour sans couchant, où s'éteindra ma foi. Je sais qu'à Nazareth, mère pleine de grâce, tu vis très pauvrement, ne voulant rien de plus. Point de ravissement, de miracle, d'extase n'embellissent ta vie, ô reine des élus. Le nombre des petits est bien grand sur la terre. Ils peuvent sans trembler vers toi lever les yeux. C'est par la voie commune, incomparable mère, qu'il te plaît de marcher pour les guider aux cieux. En attendant le ciel, ô ma mère chérie, je veux vivre avec toi, te suivre chaque jour. Mère, en te contemplant, je me plonge ravi, découvrant dans ton cœur des abîmes d'amour. Ton regard maternel bannit toutes mes craintes. Il m'apprend à pleurer, il m'apprend à jouir.
Au lieu de mépriser les joies pures et saintes, tu veux les partager, tu daignes les bénir. Des époux de Cana, voyant l'inquiétude qu'ils ne peuvent cacher car ils manquent de vin, ô Sauveur, tu le dis dans ta sollicitude, espérant le secours de son pouvoir divin. Jésus semble d'abord repousser ta prière. Qu'importe, répond-il, femme, à vous et à moi. Mais au fond de son cœur, il te nomme sa mère, et son premier miracle, il l'opère pour toi. Un jour que les pécheurs écoutent la doctrine de celui qui voudrait au ciel les recevoir, je te trouve avec eux, Marie, sur la colline. Quelqu'un dit à Jésus que tu voudrais le voir, alors ton divin Fils, devant la foule entière, de son amour pour nous montre l'immensité. Il dit « Quel est mon frère et ma sœur et ma mère, si ce n'est celui-là qui fait ma volonté ?» Ô Vierge Immaculée, des mères la plus tendre, en écoutant Jésus, tu ne t'attristes pas, mais tu te réjouis qu'il nous fasse comprendre que notre âme devient sa famille ici-bas. Oui, tu te réjouis qu'il nous donne sa vie, les trésors infinis de sa divinité. Comment ne pas t'aimer, ô ma mère chérie, en voyant tant d'amour et tant d'humilité? Tu nous aimes, Marie, comme Jésus nous aime, et tu consens pour nous à t'éloigner de lui. Aimer, c'est tout donner et se donner soi-même. Tu voulus le prouver en restant notre appui. Le Sauveur connaissait ton immense tendresse. Il savait les secrets de ton cœur maternel. Refuge des pécheurs, c'est à toi qu'il nous laisse quand il quitte la croix pour nous attendre au ciel. Marie, tu m'apparais au sommet du calvaire, debout près de la croix comme un prêtre à l'autel, offrant pour apaiser la justice du Père ton bien-aimé Jésus, le doux Emmanuel. Un prophète l'a dit, ô Mère désolée, il n'est pas de douleur semblable à ta douleur. Ô Reine des martyrs, en restant exilée, tu prodigues pour nous tout le sang de ton cœur. La maison de Saint Jean devient ton seul asile, le fils de Zébédée doit remplacer Jésus. C'est le dernier détail que donne l'Évangile. De la Reine des cieux, il ne me parle plus. Mais son profond silence, ô ma mère chérie, ne révèle-t-il pas que le Verbe éternel veut lui-même chanter les secrets de ta vie pour charmer tes enfants, tous les élus du ciel ? Bientôt je l'entendrai, cette douce harmonie. Bientôt dans le beau ciel je vais aller te voir. Toi qui vins me sourire au matin de ma vie, viens me sourire encore, Mère, voici le soir. Je ne crains plus l'éclat de ta gloire suprême. Avec toi j'ai souffert, et je veux maintenant chanter sur tes genoux, Marie, pourquoi je t'aime, et redire à jamais que je suis ton enfant. Amen. Merci Sainte Thérèse pour cette belle prière à la Vierge Marie. Avec toi, nous nous tournons vers elle pour lui dire « Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Ô mon Jésus, pardonne-nous nos péchés, préserve-nous du feu de l'enfer, et conduis au ciel toutes les âmes, surtout celles qui ont le plus besoin de ta sainte miséricorde. Amen. Cœur sacré de Jésus, j'ai confiance en toi. Cœur immaculé de Marie, priez pour nous qui avons recours à vous. Saint Joseph, priez pour nous. Sainte Thérèse de Lisieux, priez pour nous. Saint Louis et Zélie Martin, priez pour nous. Saint Michel Archange, priez pour nous. Notre Saint Ange Gardien, veille sur nous. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen.
Si vous avez apprécié cette profonde prière avec Sainte Thérèse de Lisieux, je vous invite à liker et à la partager autour de vous pour répandre partout cette pluie de roses. Pour vous remercier d'avoir participé, je vous offre mon livre numérique 5 clés essentielles pour mieux prier. Cliquez sur le lien qui s'affiche maintenant ou dans les commentaires. Un grand merci à vous les amis, que Sainte Thérèse de Lisieux continue de vous accompagner chaque jour dans la confiance et la paix de Dieu. Amen. À très vite pour notre prochaine prière. Soyez bénis. Ciao, ciao.